Assalamualaikum guys. Hari ini kembali lagi bersama channel saya Mama Shakila. Sebelum itu silahkan kalian like dan subscribe guys. Perkenalkan nama saya Shakila Ufera. Hari ini kalian tahu nggak guys aku mau ngapain? Hari ini aku mau unboxing ini guys. Cinnamoro. Sekarang aku bakalan unboxing guys. Ini dia. Wow. Aku dapat yang putih, apa yang biru ya guys. Ayo kita unboxing. Tuh lihat aku dapat apa ya guys. Wow, dapat yang biru guys. Ternyata aku dapat yang biru ya guys. Wow. Sekarang aku bakalan anuin ini kesukaan teman-teman, ini kesukaan teman